cwr Meirionnydd, ydych chi'n gyfuniad o gorau wedi dod at eich gilydd. Pam gwneud hynny? Dwi'n meddwl bod rhoi cyfle, gyda ni lot o glwbiau mewn sy'n lot o grodau ifanc, a falle ddim yn digon o leisiau mewn y glwbiau sy'n dod at ei gilydd i wneud cwrs yna. A wedyn, yn y gystadleuaeth sir, oedd yna gorau yn cystadlu yn fan hynny neu wedi dod at eich gilydd ar ôl y gystadleuaeth i chi? Ne, dod at ei gilydd ar gyfer y steddfod a wedyn yn rhoi y perfformio cyntaf. Chi'n meddwl bod hwnna'n rhywbeth dyle sawl sir ystyried i wneud? Heb cor sir, so gan ni cor yn sir. Felly, faint o aelodau sydd yn y cwr? 102. Gwych. A pwy yw'ch arweinydd chi? Arfon Williams. Yn disgwyl mlaen i berfformio, dwi'n siŵr. Ie, edrych ymlaen, dwi'n meddwl bod o'r ola ar y llwyfan, so gobeithio cloi yn y steddfod. Ie.